Boya Mutugi. Antu arume beli kuma wondini ya Kiu ya Ntobochio ni bachumiritie na kuuga ati ni bauri na utiwa na ngurari inene. Ni nthaka iria bakuuga iratumi ni MCA wa nteere iu Timothy Mutwiri Kabako. Bakiaria baugite MCA uyu nende abatumanirite nyuma yabo kwithira bakiuga uti witi na mbere buthirite bukioneka wondini iu. Na aria aria Weru TV ukinyirira kwarania na MCA uu riticiarite matunda. Dennis Mugendi aina riboti ii. Ukairikia Lacazette, muthaka wa kuuma ntuura ya Kinyanka Kiegoi, wandini ya Kiegoi ya Ntobochio, Igembe South, ni umwe uria akwori ironda nyuma ya kwithukirwa ni gikundi kia amba baria akuuga kwombikana baratumi ni MCA wao Timothy Mutwiri, uria ijikene ta Kabako, gitumi baramumumuraga bakimwiraga kaethetie MCA ng'ina wawe kumumeneria mantu na jegie witine na mbere. Uu ndiraumite kanti, umite kanti ndaumba utirima na bikibiki. Bikibiki uu twari, bikibiki uu yaumba utinuka nthaka ciikirite maski na mabue jatikweleka, mwanka nti u ba recognize bau. Baumba wita bungi kwambiria umpura na kuyukia thimu. Mwanka bembira Ngai mbethetie MCA Kabako indi mwethetie o mukokwa. Na uni nkariara mono, indi ngasi kwethira ii nandi mwetheretie uu, na uni biu akindia, kwethira ii siasa iu, uni ambua Kabako uti ngui aturitirite. Twamuthurire baatue, utibu buru inya tutimwona inya nkwa simbi baatue, awita bungi bingi nabio. Uni nkiaria na ndina right e siasa, kuuga kwethira ngui itiriti nkaua, ingwati kwaria uma. Ti Kairikia akiithukiritwe, Lawrence Mwenda Mauta ni mukari ungi uria ni mwitithia bodaboda Silver Inn. Uni isi utuku, kintu thaa 2, ka thaa 3 au, nthaka ici ciombera kuya Silver Inn nditira ngui. Baya bambiria umpura, bambira iyo ni mbaracia nteto cia mheshimiwa Mutwiri Kabako. Kungi nabuo, kuria ukuo ero. Wengwa mheshimiwa wengwa na mbiro ndinga thimu thaa 10, niria ndaira kumenya no atumite inya antu bau, anci na andinga thimu, amburia thika ndimwethetie u mwekuru kwaracia nteto ciawe rionthe inya mbeene, kwonthe mbita nkimwaracia, ambira indi yuni no thaa ii. Indi thaa ii nkumenya, thaa ii ndaombira, nukona baba mpura ndamenyera muntu umwe, ndimuthitangite. Mbithukiro yawe nayo ikirikana ni nyuma ya MCA Timothy Mutwiri kuringirwa gisari ni akari mucemanione juria ngavana Kawira Mwangaza arari naju muciini o Maua. Bibi umite thina buru mucemanio yongo yari Polytechnic, akauga batu nthaka cia bikibiki, untu yoni batu twauririe aria, na kinya mucemanio noyo ntari kuo. Indi mucemanione ni antu bakio, antu bosu, andi ti uni ni ndeja untolola ndi ni ngwa kiuga iyo ndauite, iyo ndasukumite antu. Igeria ria andiki ba nteto ria gucwana na MCA Timothy Mutwiri Kabako kuthikiria rutere rwawe ritakinyanira nyuma ya thimu yawe kwithirwa iti utonya magita jamaingi, naku nio ndi iria riboti ya mbithukiro iji iringitwe gituone kia borisi kia Maua. Dennis Mugendi, Weru TV, muciini o Maua, kaunti ya Meru.